Türkçe Peri Masalları. Başkasının Prensi. Evvel zaman içinde çok uzaklarda, sihirli ve gizemli bir yerde cinler ve cadılar da yaşıyormuş. Buradaki ülkenin kralının Gentianella adında bir kızı ve Raimondo adında bir oğlu varmış. Gentianella çok iyi bir yüreğe sahipmiş. Dost canlısı bir cin krala kızını dünyadan saklamasını söylemiş. Çünkü sarayın dışını gördüğü gün büyük bir tehlikeyle karşılaşacakmış. Prensesin dış dünyayı görmesine nasıl engel olacağız kralım? Sadece bir yolu var. Duvarlar o kadar yüksek olmalı ki üstünden dışarıyı göremesin. Kral çocuklarına oynamaları için gazel bir de bahçe yaptırmış. Gentianella'nın bahçesi bir köşeye yapılmış ve etrafı yüksek duvarlarla çevriliymiş. Böylece dışarıyı göremiyormuş. Acaba duvarın diğer tarafında ne var kardeşim? Hiçbir şey ya da senin görmemen gereken bir şey var. Ne de olsa bizim için en iyisini babamız bilir. Yıllar geçmiş ve kardeşler bahçelerini çok sevmişler. Su vermişler ve çok iyi ilgilenmişler ve Gentianella'nın bahçesi en güzeli olmuş. Prens büyüyüp genç bir adam olduğunda görevlerini yerine getirmek için krallıktan çok uzaklara gitmesi gereken gün gelmiş. Sevgili Raimondo, artık gidiyorsun ve bahçelerde yalnız başıma kalacağım. Bu benim görevim sevgili kardeşim. Yüreğinden umut eksik olmasın. Bir gün yeni bir arkadaşın olabilir. Belki de bir prens olur, ne dersin? Bunu söyleyen Raimondo ayrılmış ve Gentianella üzüntü içinde ona veda etmiş. Derken bir gün prenses bahçesinde hüzünlü bir şekilde otururken kaderini belirleyen cin bahçe duvarının üzerinde belirmiş. Zavallı prensesi üzgün görünce dışarıdaki dünya ile ilgili harikaları ve güzellikleri anlatmaya başlamış. Vay canına, söylediğin şeyler benim için hayalden farksız. Bu büyük duvarların arkasını göremiyorken söylediklerinin doğru olduğunu nasıl bilebilirim? Benim sana yardım edebilmemin bir yolu var. Gerçekten mi? Bu nasıl mümkün olabilir? Cin prensesi havaya kaldırmış. İkisi birlikte yüksek duvarın üstünden uçmuşlar. Ayrıca kulağına sihirli sözcükler fısıldamış. Prenses artık ne zaman istese yüksek duvarın üstünden kendi başına uçabiliyormuş. Ve işte heyecan içindeki prenses duvarın üstünden ilk kez bakmış. Göz alabildiğine uzanan yerlere bakmış. O anda kendininkinin yanında başka bir bahçe görmüş. Orada genç bir prens varmış. Adı Amaryllis'mış. O da prensesi görmüş. Ama prenses de kendini görebildiği için çok şaşırmış. Merhaba, ben Prenses Gentianella. Ben de Prens Amaryllis. Beni görebildiğin için şaşırdım ve mutlu oldum Gentianella. Çünkü krallığım kimse tarafından görülemez. Ben de seninle tanıştığıma sevindim Prens Amaryllis. Bu senin bahçen mi? Ve krallığınız nasıl görünmez oldu? Prens Amaryllis, prensese lanetinden söz etmiş. Büyük babasının bir cadıyı çok kızdırdığını, cadının krallığı lanetlediğini ve dünyanın kalanı için görünmez olduğunu anlatmış. Prenses Amaryllis ayrıca prensese bu yıl bahçesindeki çiçeklerin güzel olması gerektiğini, bunu başaramazsa zindana atılacağını da söylemiş. Bu çok üzücü ama endişelenme. Çünkü bahçeni daha iyi ve güzel hale getirmene yardım edeceğim. Nasıl? Bunu yapabilir misin? Ne kadar iyisin. Ve her gün buluşmaya başlamışlar. Prenses, prensin bahçesine geliyormuş ve bahçesini güzelleştirmesine yardım ediyormuş. Çok sağlam bir arkadaşlık kurmuşlar.
ve buluşmak için gündüz olmasını beklemeye başlamışlar. Ama Prenses Gentianella mutlu günlerinin çok fazla sürmeyeceğinin farkında değilmiş. Amaryllis'in bahçesinin bittiği güzel bir gün, Gentianella, prensin çok mutsuz olduğunu fark etmiş. Ne oldu Amaryllis? Üzgün görünüyorsun. Sorun nedir? Evet Gentianella. Üzgünüm çünkü senden bir şey sakladım. Artık yardımın sayesinde cezalandırılmaktan kurtulsam da cadının kızı Anemon'la evlenmek zorundayım. Bunu duyan Gentianella aldatıldığını hissetmiş. Prensin bunca zamandır bu kadar önemli bir şeyi ondan sakladığına inanamamış. Ne? Cadının kızıyla mı evleneceksin? Ve bunu bana söyleme gereği duymadın mı? Ve böylece sen başkasının prensi olacaksın. Ama bu haksızlık. Başka seçeneğim yok. Krallığım üzerindeki laneti ancak böyle bozabilirim. Gerçekten çok üzgünüm Gentianella. Prenses Gentianella incinmiş. Oradan kaçarak uzaklaşmış. Prensle buluşmayı bırakıp sarayından dışarı çıkmamış. Yüzündeki gülümseme yok olmuş. Ailesi onun için endişe etmeye başlamış. Üzüntüsünün sebebini anlayan annesi işe el atmaya karar vermiş. O gece Gentianella'nın annesi durumu daha iyi anlamaya çalışmış. Ne olmuş? Arkadaşlık etmek için ondan daha iyi bir prens bulacağından eminim. Ama ben daha iyi birini istemiyorum. Hiç anlamı yok. Çünkü o olmayacak. Benim sevgili kızım. Seni çok iyi anlıyorum. Ve ertesi sabah Gentianella arkadaşı Amaryllis'le barışmak için bahçeye koşmuş. Prensi diğer tarafta bulamayınca hayal kırıklığına uğramış. Ona seslenmeye çalışmış ama karşılık gelmemiş. Başka seçeneği kalmayınca duvarın üstünden onun bahçesine atlamış. Ve Prens Amaryllis'in görünmez krallığın içine yürümüş. Prenses görünmez krallığın içine doğru korku ve endişe içinde yürürken hiçbir şey göremiyormuş. Ama sesler ve fısıltılar duyabiliyormuş. Prens Amaryllis kötü cadı tarafından kaçırıldı. O zindanlara atılacak mı? Cadının kızı Anemon'la evlenirse atılmayacak. O zaman zindanlara atılma olasılığı oldukça yüksek. Krallık halkının prensin durumu hakkındaki konuşmalarını duyan Gentianella, çaresizce dizlerinin üzerine çökmüş ve ağlamaya başlamış. Aniden Gentianella önünde duran tanıdık birini fark etmiş. Başını kaldırmış ve bu aynı cinmiş. Şimdi hayatını ve krallığını kurtarmak için Prens Amaryllis'in cadının kızıyla evlenmekten başka seçeneği yok mu yani? Evet. Nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum. Sence cadının kızı başka birinin prensiyle evlenmek isteyebilir mi? Bunun doğruluğunu ancak biri ona durumu anlatırsa öğrenebilirsin. Haklısın. Onu bulacağım ve anlatacağım. İnancını kaybetme Gentianella. Git ve cadının kızını bul. Şu anda o da bu krallıkta bulunuyor. Ona Prens Amaryllis'in senin prensin olduğunu söyle. Acele et, zaman hızla azalıyor. Gentianella, Amaryllis'in görünmez krallığının içine doğru olabildiğince hızlı koşmuş. Ve sonunda görünmez krallık yavaş yavaş kendini ona göstermeye başlamış. Sanki onun kaderini belirlemek ister gibiymiş. Prenses tepelerin üstünden, ormanların içinden, yağmurlu otlaklardan, karla kaplı dağlardan ve fırtınalı denizlerden geçerken bir koyuna, bir oduncuya, bir balığa, bir deniz yılanına ve sonunda yaşlı bir kadına rastlamış. Hepsine yardım etmiş ve onlar da yolculuğu sırasında ona gideceği yönü göstermişler. Tam yanından geçerken yaşlı kadın ona seslenmiş.
Hayatım, deve dikenlerini toplamaktan ellerim mahvoldu. Benim için onlardan biraz toplayabilir misin? Dikkatli ol, ellerine batacaklar ve canını acıtacaklar. Biliyorum, merak etme, toplarım. Prenses deve dikenlerini toplayarak yaşlı kadına yardım etmiş. Tam ayrılmak üzereyken, "Senin altın gibi kalbin var. Bu kadar acele. Nereye gittiğini sorabilir miyim? Ve neden?" Cadının kızı Anemon'u görmeliyim ve ona Prens Amaryllis'in onun değil, başkasının prensi olduğunu söylemeliyim. Başkasının prensi mi? Kimi? Tabii ki benim. O benim prensim. Ve bunu söyleyen Gentianella, cadının kızını görmek için koşarak uzaklaşmış. Koşarken ormana girmiş ve orada acıyla ağlayan bir kız görmüş. Hey, neden ağlıyorsun? Çünkü annem başkasının prensesi olmamı istiyor. Daha önce hayatımda hiç görmediğim biriyle evlenmemi istiyor. Bu çok tuhaf. Benim prensim Amaryllis de cadının Anemon adındaki kızıyla evlenecek. O da tıpkı senin gibi başkasının prensesiyle evlenmiş olacak. Bu ne rastlantı böyle? Ben cadının kızı Anemoni'yim ve tabii ki başkasının prensiyle değil, kendiminkiyle evlenmek istiyorum. Peki senin prensin kim olacak? Onun adı ne? Adı Prens Raymondo. Raymondo benim kardeşim ve Prens Amaryllis de benim prensim. Aman tanrım, ben ne yaptım? Raymondo'yu Prens Amaryllis'i yenmeye ve ele geçirmeye gönderdim. Merak etme, ikisini de tanıyorum. Bu arada ikisi de başkasına zarar veremeyecek kadar iyidir. Bir şey olmaz. Ve böylece tam o anda Prens Raymondo ve Prens Amaryllis gülümseyerek onlara doğru yürümüşler. İki çift de seçimlerinden dolayı çok mutluymuş. Artık kimse başkasının prensi ya da prensesiyle evlenmek zorunda değilmiş. Ama henüz her şey sona ermemiş. Cadı tam o anda ortaya çıkmış ve dördü de olabilecek şeyler yüzünden korkuya kapılmış. Cadı artık kötü olmaktan bıktığını, değişip iyi biri olacağını itiraf edince hepsi çok şaşırmış. "Size bakınca yüreğim eridi çocuklar. Kızım hiç bu kadar mutlu görünmemişti. Lanet burada sona eriyor. Dördünüzü de kutsuyorum." Ve o günden sonra Prens Amaryllis'in krallığı görünür ve bereketli olmuş. Çiftlerin ikisi de evlenmiş ve bahçelerinin tadını çıkarmışlar. Duvar yıkılmış ve iki krallık arasında ebedi bir uyum sağlanmış.